Köpeklerde subkutan yani deri altı enjeksiyon yerleri sırt kısmında iki skapulanın ortasındaki dorsal kısım veya lateralde kostaların üzerindeki deri altı olmak üzere iki bölge tercih edilebilir. Deriyi kaldırmak için iki parmağımızla hayvanın vücudundan deriyi uzaklaştırıp işaret parmağımızla destek alıp bir üçgen çadır oluşturuyoruz. Aynı şekilde dorsal bölgede de iki elimizle deriyi kaldırıp işaret parmağımızla üçgen çadır oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğumuz bu bölgeyi alkollü pamuğumuzla dezenfekte ettikten sonra kısa uçlu subkutan enjeksiyon iğnesini 45 derecelik açıyla deriye sert ve tek hamlede saplayıp ilacı enjekte ediyoruz.